hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Laengz zingh mbuo oix aengx caux jienv yie yiem naaiv. Laengz zingh mbuo dongh maaih buonc tengx jienv daux gaux. Laengz zingh mbuo camv dauh dongh waac tengx jienv yie mbuo, dengv jienv zoux bun yie mbuo maaih qaqv nyei yiem naaiv zoux gong orqc. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo aengx oix gorngv jienv Maa^taa mbuo hmuangv doic mingh orqc. Mv baac ih hnoi lengc jeiv nyei mbuo oix gorngv taux Maa^li^yaa, Maa^li^yaa nyei sienx fim, fai Maa^li^yaa nyei kuv doic caux ninh juangc nzauh, juangc nyiemv, juangc njien-youh wuov dauh. Aav dangh mbuo maanc gorngv taux naaic zanc nor mbuo aengx gorngv joux mbuo mienh nyei maaih orv mangc gaax. Mbuo lomh nzoih tengx jienv cai mangc gaax orqc. Ninh gorngv, maaih dauh ong-aiv nor, nyanc hnaangx yangh nqorngv-baengh bieqc, bungx nqaiv yaac gan nqorngv-baengh cuotv. Mbuo se hnamv gaax maaih haaix nyungc ga'naaiv hnangv nor, gan nqorngv-baengh bieqc yaac gan nqorngv-baengh cuotv. Nziex maaih deix mienh aengx maaih ganh nyungc gorngv nyei mv bei orqc. Naaiv ninh mbuo gorngv taux ndau waac, maiv taux hnaangx-caeng. Hnaangx-caeng naaic mbuo ndamv haiv hietv wuom lo haaix, mbuo daaih gan ninh nyei nzuih bieqc orqc. Hitv deix mbuo hiux hnaangx fai mbuo ndamv hnaangx nyei ziangh hoc, mienh daaih hiux gan ninh nyei nzuih gu'nguaaic maengx naaic cuotv, se hnangv ninh nqorngv-baengh nor orqc. Naaiv se ninh mbuo maiv taux mbuo mienh nyei jauv, mienh nyei waac. Mienh muoz-doic, dangh mbuo juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Liuz dangh mbuo maanc daaux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Ziouv meih hiuv nzengc yie nyei hnyouv, Ziouv meih hiuv nzengc yie nyei mun. Ziouv aac, yie buangh zuqc ndongc haaix mun, yie duqv buangh kouv naanc nyei sic, buangh you zaux caux fiem nyei sic. muoz-doic aac, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux ndau wuov Maa^li^yaa oc. Jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv buatc taux gorngv, Maa^taa haiz gorngv Ziouv Yesu taux aqv, dongh ninh mbuo zungv biopv liuz ninh nauz aqv. Ziouv Yesu daaih, ninh ziouc tiux mingh zipv. Liuz ninh yaac gorngv, se gorngv Yesu yiem naaiv nor, ninh nyei nauz mv daic. Mv baac Yesu gorngv, ninh oix bun wuov dauh nangh daaih. Caux Maa^taa gorngv taux sienx nyei jauv, gorngv taux bun Maa^taa bieqc hnyouv mingh. Liuz ih hnoi mbuo mangc gaax Maa^li^yaa oc. Yiem naaiv Yo^han Sou 11 zaang 28 yiemc jiez gorn mingh. Maa^taa hnangv naaiv nor gorngv liuz, ninh nzuonx mingh bingx jienv mbuox ninh nyei nziex, Maa^li^yaa, Sai-Diex taux aqv. Ninh yaac heuc meih. Maa^li^yaa haiz naaiv deix waac ziouc siepv-siepv nyei jiez sin mingh Yesu wuov. Wuov zanc Yesu maiv gaengh bieqc laangz, corc yiem Maa^taa buangh ninh wuov norm dorngx. Caux Maa^li^yaa yiem biauv tengx ninh jaiv nzauh wuov deix mienh buatc Maa^li^yaa huaang jienv jiez sin cuotv, ninh mbuo ziouc gan jienv mingh, laaic ninh mingh wuov zouv nyiemv bei. Naaiv za'gengh se siang haic, mienh camv corc yiem wuov mbienx jienv ninh mbuo orqc. Liuz nor, Maa^taa yietv haiz cuotv ninh siepv nyei mingh buangh liuz Ziouv Yesu aqv, caux Yesu gorngv waac mi'aqv, gorngv ziangx waac, ninh ziouc daaux nqaang nzuonx daaih, liuz mingh bingx jienv mbuox ninh nziex. Nziex ninh mv gaengh oix bun mienh camv hiuv gorngv Yesu daaih mv bei liuz aqv, bun Maa^li^yaa ganh mingh buangh Yesu ndaangc mv bei. Mv zeiz hnangv naaic nor, dangh mienh camv yietc zungv zungv ziangh guanh nyei ndutc ndutc nyei mingh nor, nziex mv maaih ziangh hoc gorngv waac. Liuz nor, ninh bingx jienv mbuox liuz ninh nziex, Maa^li^yaa ziouc yietv haiz cuotv hnangv ninh ziouc siepv gau jiez sin orqc, jiez sin mingh lorz Yesu. Nor hoc Yesu zungv mv gaengh taux laangz, yiem jienv dongh a'jang wuov, Maa^taa daaih buangh ninh wuov norm dorngx wuov. Zoux bun mbienx Maa^li^yaa wuov deix mienh yietv buatc Maa^li^yaa hnangv nor, huaang zaang nyei jiez sin cuotv mingh haeqv ninh mbuo. Ga'laaic zoux gorngv aav dangh wuov Maa^li^yaa mingh huaav zouv nyiemv mv bei, ninh mbuo ziouc tiux zunc jienv mingh maiv nyungc orqc. Ninh mbuo nzauh heix dangh Maa^li^yaa hnamv camv jiex ndaangc mi'aqv wuov, ninh mbuo nzauh heix taux mv diuc jauv. Maa^li^yaa mingh taux Yesu wuov, yietv buatc ziouc gueic njiec ninh nyei zaux hlen gorngv, Ziouv aah! Se gorngv meih yiem naaiv, yie nyei nauz maiv daic. Ninh gorngv nyei waac se caux ninh nyei dorc dongh joux waac gorngv orqc, Ziouv aah! Se gorngv meih yiem naaiv, yie nyei nauz mv daic. Liuz mbuo aengx buatc yietc nyungc Maa^li^yaa zoux nyei, mbuo buatc nyei fai? Ninh tiux jienv mingh taux Ziouv Yesu wuov, ninh yietv buatc hnangv ninh ziouc gueic njiec Ziouv Yesu nyei zaux hlen. Naaiv se benx Maa^li^yaa nyei maengc. Ninh zanc-zanc oix siouv jienv Yesu nyei zaux hlen. Muangx leiz nyei ziangh hoc ninh zatv ninh ganh njiec yiem Ziouv nyei zaux hlen nyei wuov muangx. Ninh zorqv youh ndaang dox njiec Ziouv Yesu nyei zaux, ninh yaac longc ninh ganh mba'biei sortv. Ih zanc ninh maaih you nzauh nyei ziangh hoc, wuom-mueic yiemx buangv m'zing nyei ziangh hoc, dongh wuov hnyouv mun nyei ziangh hoc, ninh tiux mingh taux ninh ziouc gueic njiec Ziouv nyei zaux hlen. Liuz ninh gorngv, Ziouv aah! Se gorngv meih yiem naaiv, yie nyei nauz mv daic. Ninh nyei hnyouv za'gengh mun haic. Ninh maaih hnyouv zatv ganh njiec, ninh yaac maaih hnyouv kaux Ziouv Yesu. Yesu buatc Maa^li^yaa nyiemv. Gan Maa^li^yaa daaih wuov deix Yiutai Mienh yaac nyiemv. Mbuo hiuv nyei fai Yesu hnangv haaix nor zoux? Ging-Sou gorngv, Ziouv Yesu haiz hnyouv mun haic, nzauh haic. Yesu za'gengh hnyouv mun weic zuqc ninh korv-lienh Maa^taa caux Maa^li^yaa. Ninh yaac korv-lienh Laa^saa^latv. Liuz, Yesu buatc Maa^li^yaa nyiemv, gan Maa^li^yaa daaih wuov deix mienh yaac nyiemv. Deix yietc zungv Yiutai Mienh nyiemv nzengc. Ninh ziouc hnyouv mun nzauh haic. Yesu naaic gaax, Meih mbuo dorh ninh mingh zangx haaix? Ninh mbuo dau, Ziouv aah! Daaih mangc maah! Mienh camv nyei ngongx nguiz nyei nyiemv. Maa^li^yaa nyiemv. Gan jienv ninh daaih wuov deix yietc zungv mienh yaac nyiemv nzengc. Yesu hnyouv mun hnyouv nzauh haic. Yesu yaac nyiemv. Mbuo buatc nyei Yesu yiem seix zaangc nyiemv se mv maaih mbu'ziex nzunc, bun cing gorngv Ziouv za'gengh hnamv haic naaiv deix buo muoz, hnamv haic Maa^taa, Maa^li^yaa caux Laa^saa^latv. Wuov deix Yiutai Mienh gorngv, Mangc gaax ninh ndongc naaic hnamv Laa^saa^latv. Mbuo hnamv mienh aah, mbuo mv haih bingx duqv, bingx maiv mbueiz. Mbuo zoux nyei eix leiz, mbuo zoux nyei sic naaic bun mienh zungv haih zieqv duqv gorngv ninh hnamv wuov dauh fai ninh maiv oix wuov dauh. Yesu hnamv haic naaiv deix buo muoz, Weic naaiv ga'nyiec nyei mienh yaac mangc duqv cuotv nyei gorngv Yesu hnamv haic ninh mbuo, weic zuqc Yesu yaac hnyouv mun hnyouv nzauh. Liuz Yesu yaac caux jienv ninh mbuo nyiemv. Naaiv se ninh mbuo nyei kuv doic. Mbuo mienh hnangv zanc gorngv, caux mbuo juangc jorm, juangc njien-youh, juangc nyanc orv hopv diuv nyei doic naaic, mv aqc lorqc, heh duqv lorz nyei. Da'faanh meih maaih uix ninh mbuo, meih mbenc ziangx, bun ninh mbuo baeqc baeqc duqv nyanc nor, mv nyungc doic haaix dauh ninh mbuo oix daaih biomv meih, haaix dauh oix caux meih yiem nyei. Mv baac dongh wuov meih buangh zuqc nzauh nyiemv, buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc, buangh zuqc hnyouv mun nyei ziangh hoc, maaih mbu'ziex dauh haih caux jienv meih zueiz jienv ndau, caux jienv meih yietc jauv nyiemv, bieqc hnyouv meih, mv gorngv doqc meih. Ziouv Yesu mv gorngv, mv zuqc nyiemv lorqc, fai mbuo mv zuqc nyiemv duqv ndongc naaic niaa. Heuc wuov deix mv daic daic mi'aqv. Mbuo oix zuqc henv, mbuo oix zuqc hnyouv ngaengc, bungx hnyouv ngaengc nyei. Ziouv mv hnangv nor gorngv. Ziouv caux jienv nzauh, Ziouv yaac hnyouv mun. Liuz buatc gorngv Yesu yaac caux jienv nyiemv, ziouc bun wuov deix gan jienv Maa^li^yaa daaih nyei mienh zieqv duqv gorngv Ziouv Yesu ndongc naaic hnamv ninh mbuo. Liuz aengx maaih deix mienh gorngv, ninh zungv haih bun m'zing maengh nyei mienh haih mangc duqv buatc. Wuov nyungc ninh maiv haih bun naaiv dauh mienh maiv daic fai? Naaiv se ninh mbuo gorngv se eix leiz Ziouv Yesu maaih hatc maaz ndongc naaic hlo, ndongc naaic camv. Haaix nyungc mbuoqc horngh sic ninh zungv haih zoux jiex. Hnangv naaic wuov dauh mienh daic mingh naaic ninh haih zoux bun nangh nyei saah? Wuov nyungc eix leiz mbuo oc. Liuz mbuo mangc gorngv, Ziouv Yesu caux Maa^li^yaa gorngv waac naaic ganh nyungc, caux Maa^taa gorngv ganh nyungc. Maa^taa nor ninh deqv jienv sienx fim nyei jauv, gorngv taux bun Maa^taa hiuv duqv gorngv ninh se benx Me^si^yaa, ninh benx Giduc, dongh waac orn daaih zoux Njoux Ziouv wuov dauh. Mv baac caux Maa^li^yaa ninh mv zuqc gorngv aqv, weic zuqc Maa^li^yaa sienx ndaangc mi'aqv. Mbuo buatc Maa^li^yaa zoux nyei eix leiz mbuo ziouc hiuv gorngv ninh nyei nziex se maaih maengc mi'aqv, zipv Ziouv yaac sienx Ziouv mi'aqv. Weic naaiv, ninh maaih ziangh hoc zoux gong, ninh maaih ziangh hoc muangx Ziouv nyei waac. Ninh zanc-zanc oix daaih siouv jienv Ziouv Yesu nyei zaux-hlen, muangx Ziouv. Naaiv zoux bun mbuo buatc gorngv ninh sienx nyei jauv naaic dongh Yesu gorngv, nduqc nyungc dongh longx jiex Maa^li^yaa ginv liuz aqv, liuz mv maaih haaix dauh haih zorqv duqv ninh nyei cuotv wuov, se dongh naaiv. Maa^li^yaa sienx horpc, ninh duqv nyei maengc mv maaih haaix dauh zorqv duqv cuotv. Ziouv Yesu yiem ninh nyei maengc se yietc liuz yiem, mv haih aav dangh yiem aav dangh mv yiem, se mv hnangv nor zoux. Ziouv Yesu nyiemv, mbuo maaih haaix ndau doic, maaih haaix dauh zienh, mbuo sienx nyei haaix nyungc, mbuo zaangc nyei haaix nyungc, dongh wuov haih caux jienv mbuo juangc nzauh, juangc nyiemv, juangc jienv hnyouv mun, bieqc hnyouv mbuo, korv-lienh mbuo, mbuo lorz duqv nyei fai? Fai mbuo buatc jiex nyei fai? Maaih haaix dauh dongh mbuo zaangc liuz ganh nyungc, liuz ninh mbuo za'gengh hnamv haic mbuo, oix daaih tengx meih mbuo se maaih nyei fai? Ziouv Yesu se benx dongh dauh Ziouv. Ninh mv zeiz zoux Ziouv hnangv, ninh yaac zoux kuv doic. Ninh nyiemv. Weic gorngv taux Yesu nyiemv naaic se maaih ziex nyungc eix leiz yiem jienv naaiv gu'nyuoz ndo nyei. Ninh nyiemv se korv-lienh haic mbuo baamh mienh, dongh mbuo baamh mienh se benx zuqc zioux nyei. Mv norm sin zaangc naaiv, mbuo zuqc maaih baengc, mbuo zuqc gox. Liuz taux ziangh hoc mbuo zuqc guangc jienv norm sin, guangc jienv norm baamh gen mingh. Dauh dauh mienh oix zuqc maaih baengc. Dauh dauh mienh, mv gunv lunx nyei ziangh hoc meih ndongc haaix henv, ndongc haaix nernh, ndongc haaix maaih mengh, ziangh duqv ndongc haaix nzueic, taux ziangh hoc meih daaih zuqc guangc jienv mingh. Ih zanc mbuo mangc gaax ziex dauh mienh zinh ndaangc cuotv mengh gorngv sieqv nzueic. Ih zanc mbuo buatc ninh hnangv haaix nor? Ziex dauh maaih mengh nyei mienh gorngv nzueic haic, haaix zanc yaac buatc mv gox. Mv baac dieh hnoi ninh daaih biaux ndutv ninh daaih oix zuqc gox, ninh oix zuqc maaih baengc. Taux ziangh hoc ninh oix zuqc daic. Naaiv se Ziouv Yesu korv-lienh haic mbuo baamh mienh, weic zuqc mbuo baamh mienh ndortv bieqc yiem zuiz nyei buoz-ndiev, yiem zuiz nyei deic-jaaix mingh, zoux bun mbuo ganh mv haih tengx mbuo ganh. Dauh dauh mienh zuqc zuqc nyiemc suei, ndongc haaix henv, ndongc haaix butv zoih, ndongc haaix maaih banh zeic, taux ziangh hoc mv maaih haaix dauh biaux duqv ndutv daic nyei jauv. Yaac korv-lienh, Ziouv Yesu nyiemv se korv-lienh mbuo baamh mienh dorngc jauv mingh duqv go haic, lorngx jienv buatc Njoux Ziouv, Se gorngv sin zaangc daic hnangv, mbuo nyei wuonh mbaeqv fai mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux se aengx ganh nyungc. Mv baac maaih deix liemh sin zaangc, liemh lingh wuonh zungv zuqc mietc mi'aqv. Naaiv benx korv-lienh haic nyei sic. Ziouv korv-lienh haic mbuo. Ziouv korv-lienh haic Maa^li^yaa, Laa^saa^latv caux ninh nyei domh dorc. Weic naaiv Ziouv caux jienv ninh mbuo nyiemv. Ziouv za'gengh hnamv haic ninh mbuo. Liuz Ziouv hnangv haaix nor hnamv, hnangv haaix nor korv-lienh, mv buonc mienh, Ziouv yaac hnangv wuov nor hnamv yaac korv-lienh meih mbuo fih hnangv nyei. Ziouv nyei naaiv nyungc hnamv, Ziouv nyei naaiv nyungc hnyouv, za'gengh zien nyei, bun nzoih bun yuonh nzengc. 38 orqc, Ging-Sou aengx gorngv, Yesu aengx haiz hnyouv mun haic, nzauh haic, ziouc mingh wuov zouv. Wuov norm zouv se benx mbaengx-kuotv orqc, maaih norm la'bieiv hlo nyei mbaeqc jienv kuotv ndaangc. Yesu gorngv, Zorqv nqoi la'bieiv maah! Hnyouv mun jienv nyiemv jienv mingh, ninh mv gorngv nyungc camv aqv. Ninh naaic liuz mienh gorngv yiem haaix, liuz ninh heuc mienh waan nqoi norm la'bieiv. Liuz mbuo hiuv nyei fai? Aengx mangc nzunc gaax. Daic wuov dauh Laa^saa^latv nyei dorc, Maataa, gorngv, Maataa se ninh domh dorc wuov dauh. Yesu, ninh gorngv mbuox Ziouv Yesu, Ziouv aah! Zangx jienv duqv biei hnoi aqv, daaix zueiz haic aqv. Liuz Ziouv Yesu oix zuqc aengx gorngv nzunc ninh sienx fim nyei jauv. Ninh gorngv, Yesu gorngv mbuox ninh, Yie mbuox jiex meih nyei maiv zeiz? Se gorngv meih sienx, meih oix duqv buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Ninh nyei sienx fim se benx nqa'haav hingv nyei, mv gaengh taux ih zanc. Taux ziangh hoc ninh ziouc se aengx gorngv, Biei hnoi daaih mv siau aqv. Zaih maanz mi'aqv, jiez guaan mi'aqv, zoux mv duqv aqv, heuc mv nangh aqv, wuov nyungc eix leiz wuov. Se zueiz aqv, eix leiz se, Ziouv, meih mv haih zoux mv tongx kang, daaih mv duqv. Mv baac Ziouv Yesu aengx gorngv nzunc, Yie gorngv mbuox jiex meih nyei mv zeiz? Se gorngv meih sienx hnangv, meih ziouc duqv buatc aqv. Liuz wuov deix mienh ziouc zorqv nqoi la'bieiv orqc. Yesu cau hmien mangc guaax lungh yaac daux gaux orqc. Daux gaux liuz, ninh gorngv gengh zien ninh hiuv duqv gorngv ninh tov haaix nyungc Zaangc Diex zungv oix bun ninh. Mv baac ninh oix zuqc dorng jienv mienh camv gorngv se weic bun ndau waac souv jienv naaiv ga'hlen nyei mienh haih sienx Die paaiv yie daaih. Naaiv se benx ndau waac Ziouv Yesu daux gaux nyei waac. Yesu gorngv liuz naaiv deix waac, ninh ziouc qiex mbui nyei oc, heuc mbui nyei gorngv, Laa^saa^latv aah! Cuotv daaih maah! Daic mingh wuov dauh mienh ziouc cuotv daaih aqv. Ninh nyei buoz-zaux caux maaih ndie nzenc jienv, hmien yaac maaih ndie buang jienv. Yesu mbuox ninh mbuo, Ngongh tengx ninh jaiv nqoi bungx ninh maah! Mienh muoz-doic aac, Ziouv nyei domh qaqv se hingh jiex daic nyei qaqv, hingh jiex zuiz, hingh jiex dongh wuov mbuo nzauh nyei jauv. Nyungc-nyungc qaqv se yiem ninh, liuz yiem meih sienx mv sienx. Tov Ziouv bun mbuo maaih Maa^li^yaa nyei sienx fim, sienx kaux Ziouv. Mv dungx laaic gorngv Ziouv maiv haih zoux. Ziouv Yesu oix zoux meih nyei kuv doic. Meih buangh zuqc haaix nyungc you-nzauv, meih maaih haaix nyungc hnyouv mun jienv yiem, haaix zanc jangx taux wuom-mueic luqc mv luqc nyei, haaix zanc yaac haiz wuom-mueic dengh mv dengh nyei yiemx jienv m'zing, mangc haaix nyungc zungv mangc mv zien. Dongh meih hnyouv mun nyei ziangh hoc, dongh meih nzauh nyiemv nyei ziangh hoc, dongh meih haiz mv maaih haaix dauh aqv, hiuv duqv hnangv haaix nor zoux, mangc mingh haaix bung yaac mv zeiz wuov norm hoc wuov, Ziouv Yesu yiem jienv meih sin-hlen. Ziouv oix daaih tengx meih. Ziouv oix tengx meih sortv wuom-mueic. Meih nzauh nyiemv, Ziouv bieqc hnyouv nyei, Ziouv mv gorngv meih, ninh yaac mv hemx meih. Meih maaih haaix nyungc meih gunv caux Ziouv gorngv. Maaih haaix nyungc gunv mbuox Ziouv. Mbuo mangc gaax Ziouv ndongc naaiv nyei hnamv naaiv deix buo muoz. Liuz mv baac ziex nzunc mbuo corc haih maaih laaic Tin-Hungh nyei qaqv hnangv Maataa nor. Ziouv aah! Biei hnoi aqv, daaih zuei haic aqv, mv siau aqv. Zoux bun Ziouv Yesu aengx gorngv nzunc, aengx naaic nzunc ninh. Liuz Ziouv zinh ndaangc mv guangc ziangh hoc gorngv camv aqv. Zinh ndaangc mingh heuc ninh nyei nauz nangh daaih, nyie daaih, ninh mbuo zinh ndaangc bungx ninh cuotv daaih. Liuz nqa'haav mbuo buatc gorngv, laaix Ziouv Yesu zoux mv kang sic, maaih mienh za'gengh mv buangv hnyouv, maaih mienh za'gengh daav za'eix daaih, oix zorqv ninh nyei maengc. Weic zuqc mbuo buatc gorngv nqa'haav Laa^saa^latv nangh daaih naaic, caux Yesu bieqc bieqc zuqc cuotv, Yesu ziouc caux ninh mbuo juangc dieh nyanc hnaangx ziex nzunc nyei. zoux bun ndo waac oix zorqv Yesu wuov deix mienh za'gengh haiz qiex jiez haic. Mbuo ganh zaah mangc gaax mbuo ganh, mbuo sienx nyei jauv za'gengh ndortv ndoqv mi'aqv fai? Mbuo corc laaic gorngv Yesu zoux haaix nyungc mienh? Mbuo laaic gorngv ninh nyei qaqv se hnangv mbuo nor fai? Mbuo mv sienx gorngv ninh za'gengh maaih hatc maaz gauh henv mbuo. Ninh nyei qaqv, ninh nyei lingc hingh jiex nzengc nyungc-nyungc nyei qaqv. Ziouv ninh haih zoux mienh nangh mienh sienx yaac duqv yietc liuz nyei maengc. Sienx liuz ninh liuz daic nyei mienh yaac duqv yietc liuz nyei maengc. Nangh nyei yaac maaih sienx fim, daic liuz aengx nangh daaih wuov dauh yaac maaih sienx fim. Se gorngv Ziouv caux haaix dauh yiem, caux haaix dauh zoux doic, wuov dauh mienh nyei sienx fim oix zuqc gunv zoux gunv henv, gunv zoux gunv wuonv. Mbuo sienx nyei jauv mbuo mangc nyei se oix zuqc aengx ganh nyungc. Meih ganh ginv gaax, meih oix benx Maa^li^yaa, haaix zanc yaac yiem jienv Ziouv nyei nqa'haav, muangx ninh nyei waac. Se gorngv mbuo caux haaix dauh zuoqc, mbuo caux haaix dauh zanc-zanc gorngv waac jiu tong, mbuo ziouc hiuv duqv wuov dauh mienh nyei eix, haaix nyungc ninh oix, haaix nyungc ninh maiv oix, ninh oix nyanc haaix nyungc, ninh oix mingh nziaaux haaix norm dorngx, ninh nyei lui-houx ninh oix haaix nyungc lui-houx, ninh oix nyei setv se haaix nyungc, ninh zuqv nyei nyungc-nyungc ga'naaiv se hnangv haaix nor. Mbuo hiuv duqv ninh oix nyei, mbuo ziouc oix zoux wuov nyungc. Haaix nyungc dongh ninh maiv oix nyei, mbuo yaac mv oix zoux. Mbuo mv oix zoux bun ninh nzauh, mv oix zoux bun ninh hnyouv mun, yaac mv oix zoux bun ninh laaix mbuo hnamv camv. Mbuo mv dungx bun Ziouv Yesu baeqc baeqc ninh ganh hnamv mbuo hnangv. Hnamv gorx-baac mi'aqv, mbuo gengh yaac aav hnyouv yaac mv maaih jangx taux ninh. Mbuo yaac mv maaih hnamv ninh nyei hnyouv yaac aav. Se gorngv mbuo aengx dorh Maa^taa nyei waac daaih naaic, meih hnamv duqv jiex eix nyei fai? Kungx hnangv naaic bun Ziouv Yesu yietc liuz hnamv meih, yietc liuz guangc meih nyei zuiz, liuz bun ninh zuov jienv haaix zanc meih daaih lorz ninh, ninh zuov jienv haaix zanc mbuo nzuonx daaih lorz ninh, ninh ziouc za'gengh a'hneiv nyei oix guangc bun mbuo. Liuz ninh yaac hnangv wuov dauh die dongh wuov zuov ninh dorn-faix nzuonx nor, yiem go nyei cuotv buatc hnangv, zieqv duqv ninh nyei dorn ziouc a'hneiv gau tiux jienv mingh qamx aqv. Mbuo mv dungx bun Ziouv baeqc baeqc sung buoz ziangh hnoi ziangh muonz zuov jienv meih. Mv dungx bun Ziouv Yesu yietc hnoi zuov taux hmuangx, yietc muonz zuov taux lungh njang, yietc hlaax zuov jiex yietc hlaax, yietc hnyangx zuov jiex yietc hnyangx, mbuo zungv nzuonx daaih lorz ninh. Mbuo zuqc nzuonx daaih lorz ninh weic duqv ziangh maengc. Mbuo zuqc sienx kaux ninh. Mbuo zuqc zueiz ninh nyei zaux-hlen muangx ninh nyei waac. Maaih ziangh hoc mbuo oix zuqc mingh zoux gong. Mv baac mbuo zoux nyei nyungc-nyungc gong, mbuo zorqv Ziouv daaih zoux mbuo nyei Ziouv, yaac zoux mbuo caangh laangh nyei mienh, zoux mbuo nyei gong-ziouv, zoux mbuo nyei biauv-ziouv, zoux mbuo nyei saeng-eix nyei ziouv, zoux mbuo ziangh maengc, zoux mbuo hnamv haic wuov dauh Ziouv. Maaih haaix nyungc mbuo zungv oix zuqc mingh lorz ninh. Maaih haaix nyungc mbuo mv bungx ndortv, mv bungx lorz, mbuo jienv jienv mingh mbuox ninh, Ziouv zungv oix tengx meih. Se gorngv mbuo maaih Maa^li^yaa nyei hnyouv, Ziouv yaac za'gengh maaih hnyouv hnamv yaac korv-lienh. Ziouv za'gengh nzauh weic mbuo nyei maengc, weic mbuo baamh mienh. Mbuo baamh mienh dauh dauh oix zuqc Saadaan morh linc jienv yiem. Mbuo zuqc naaiv baamh gen nyei nyungc-nyungc gunv jienv mbuo. Weic naaiv Ziouv za'gengh hnyouv mun haic. Ziouv oix njoux mbuo, weic zuqc mbuo baamh mienh se benx ninh mbuo nyei buoz-dauh. Ziouv ganh zeix mbuo daaih, Ziouv mv oix bun mbuo ndortv bieqc wuov kouv nyei dorngx. Ziouv oix zuoqc mbuo nzuonx. Mbuo mv dungx biaux bun ninh yietc liuz daaih lorz mbuo. Mbuo za'gengh naaic gunv biaux gunv go, gunv mingh gunv go, lorz mv buatc jauv nzuonx. Tov Ziouv tengx jienv meih. Tov Ziouv tengx jienv mbuo yietc zungv muangx haic nyei mienh. Meih gengh sienx nyei fai gorngv Ziouv Yesu se benx Giduc, benx Me^si^yaa dongh Ging-Sou gorngv jienv gorngv oix daaih wuov dauh? Ih zanc ninh daaih taux mi'aqv. Ninh yaac zoux ziangx ninh nyei gong mi'aqv. Ninh yaac nzuonx tin-dorngh mi'aqv. Aengx zengc njiec dongh mbuo yiem naaiv nyei mienh. Mbuo sienx taux haaix, meih za'gengh sienx ninh nyei fai? Se gorngv meih gengh sienx ninh, meih zungv piatv ziangh maengc. Mv baac se gorngv mbuo nyei nzuih sienx, gan mienh sienx, Oix duqv ninh ceix naaiv baamh gen nyei fuqv nyei sienx. Hnangv naaic mbuo nyei lingh wuonh wuov bung mbuo ziouc haih bungx ndortv. Tov Ziouv tengx jienv mbuo, bun mbuo maaih cong-mengh, bun mbuo haih ginv duqv horpc, haih zoux mienh. Yiem naaiv baamh gen se gorngv meih zorqv Yesu cuotv meih nyei maengc mingh nor, ninh kungx-kungx wuov mv maaih haaix nyungc daaih haih zoux mbuo buangv eix. Mbuo mienh nyei maengc se mv maaih haaix nyungc haih zoux mbuo buangv eix. Mbuo nyei hnyouv yaac mv maaih haaix nyungc haih din duqv buangv. Cuotv liuz maaih Ziouv Yesu yiem mbuo nyei hnyouv, zoux bun mbuo beuv oc. Lingh wuonh beuv, mbuo ziouc beuv naaiv baamh gen nyei ga'naaiv. Mbuo mv ngorc. Mbuo qiemx zuqc nyei mbuo oix zuqc lorz nyei, oix zuqc lorz nyanc lorz hopv nyei, mv baac mbuo mv zeiz gorngv ngorc gau baamh gen siangx haaix nyungc yaac mv longc, haaix nyungc yaac mv muangx aqv. Gan nzengc baamh gen. Se gorngv mbuo gan baamh gen se hnangv mbuo tiux mingh zorqv mouc, tiux mingh zorqv douz-sioux nor, nanv zuqc, hnangv nanv wuom nor, nanv zuqc. Ninh haih nduov mbuo gorngv, meih zorqv duqv naaiv nor meih baengh orn aqv. Aav dangh mbuo mingh taux zorqv mangc jienv duqv aqv, mv baac haaix jangx mv duqv nor, mbuo nyei hnyouv za'naaic haaix jangx yiem se ziouc lomc nyei ndau, haaix zanc yaac mborngx mborngx nqaai wuov. Mbuo hnangv nor nor, za'gengh ndortv buonv nyei orqc. Mbuo yiem naaiv seix, tov Ziouv tengx jienv mbuo, bun mbuo haih ginv duqv horpc, sienx duqv horpc, mv dungx bun piatv mienh zeix. Mbuo cuotv haaix seix, mv dungx bun mbuo ganh ndortv buonv, mv dungx bungx ndortv Ziouv nyei jauv, weic zuqc Ziouv nyei jauv za'gengh zien, benx ziangh maengc nyei gorn. Sienx taux horpc. Se gorngv mbuo mv hiuv dingc nor, mbuo za'gengh oix zuqc jiex mbuo ziex nzunc gorn yaac oix zuqc jiex zoux taux horpc mingh, weic mbuo nyei lingh wuonh maaih dingc torqv dorngx, weic mbuo yiem naaiv baamh gen maaih lamh hnamv. Yiem naaiv baamh gen mbuo yaac hiuv duqv gorngv mbuo nqa'haav hingv maaih lamh hnamv dorngx, Ziouv yaac oix zoux mbuo nyei kuv doic, caux jienv mbuo juangc jorm, juangc namx, juangc nzauh, juangc njien-youh. Ziouv zungv bieqc hnyouv nzengc orqc. Mienh muoz-doic aac, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Bun mbuo sienx duqv horpc liuz, Ziouv ziouc caux mbuo zoux ninh nyei kuv doic, yietc liuz maiv leih nqoi mbuo. Mbuo buangh kouv nyei ziangh hoc ninh yaac caux mbuo yiem. Mbuo njormh nyei ziangh hoc ninh yaac caux mbuo yiem. Mbuo zoux haaix nyungc ninh caux mbuo, mv bungx guangc mbuo. Tov Ziouv ganh tengx jienv mbuo orqc. Ih hnoi nyei ziangh hoc yaac buatc nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic